Yang keenam daripada delapan adab berbicara, yaitu mengutuk, melaknat. Nyan terlarang. Nyan termasuk bala dari lidah. Bék sampai, bék sagai-sagai tapakai lidah geutanyoe untuk mengutuk. Bahasa mengutuk. Peue makna la'nu? Dianya dan bermula dianya itu menjauhkan daripada rahmat Allah. Bahasa-bahasa, tutoe-tutoe yang menjauhkan, menunjukkan seseorang jiôh dari rahmat Allah. Maka jauhi olehmu, artinya takuti olehmu bahwa engkau mengutuk akan sesuatu daripada barang-barang yang mencipta oleh Allah Taala daripada hewan atau makanan atau manusia dengan ta'yinnya. Jadi, geutanyoe geuyue jauhi, bék sagai-sagai tateubiet bahasa-bahasa kutukan terhadap ciptaan Allah, terhadap makhluk Allah. Nyan geuyue jauhi. Bék lidah tanyoe kuto dengan mengutuk. Boh makhluk Allah nyan nyang na meunyawöng, nyang geukheun hewan, atau makanan, atau manusia. Manusia nyang ta'yin, nyang meuri. Manusia nyang ka teuteuntu, kon ngon wasaf. Walau manusia nyan kafé keudeh, jih kafé, hanjeuet kita kutuk. Ta contoh geupeugah, ka qaulika, "Zaidun la'anahullah." Seperti kheun gata, katamu, bermula si Zaid itu melaknat akannya oleh Allah. Padahal dianya itu Yahudi. Ureuëng nyan, sidroe ureuëng memang gobnyan Yahudi. Teutapi keu ureuëng nyan hanjeuet kita kutok. Nyoe peugah nyoe contoh si Zaid. Si Zaid nyan ureuëng Yahudi. Ka geukutok lé Allah. Padahai jelas, jih akui droe Yahudi. Hanjeuet kita kutok. Pakon keu jeuet meunan? Tapeugah kah ureuëng asoe neuraka. Si tukang jakam neuraka, nyang meunan lah kutukan nyan, neuraka ka jiôh ngon Allah cit. Nyan tak boleh. Hanjeuet lagée nyan. Pakon keu jeuet meunan? Fazalika khatrun, maka demikian itu bahaya. Kheun tanyoe nyan bahaya. Li'annahu rubbama yuslimu. Kadang, karena bahsungguhnya kadang-kadang Islam ia, maka mati ia akan yang dekat di sisi Allah Taala. Kadang teungoh jih, watée maté ka lam Islam, lheueh tapeugah kah si asoe neuraka, kah geukutok lé Allah. Dudoe lheueh nyan ka Islam. Ureuëng nyang ka saleh gét ilong, watée maté meusaboh asoe syeuruga. Ka habéh tateupeue deh. Jadi hanjeuet tajak ponis-ponis ureuëng neukutok lé Allah. Karena han tatuoh lam iéleumé Allah pakiban geuh nyan. Amma la'nu bil wasafil a'am fayajuzu. Dan adapun mengutuk dengan sifat yang umum, yang lebih umum, maka boleh. Ngon sifat lebih umum, hana tertuju keu ureuëng, pribadi-pribadi atau kelompok. Hana jelas sasaran jih. Nyan jeuet teucontoh peugah inoe. Ka qaulihi, seperti kheunnya seseorang, "La'anahullahu zalimin," mengutuk oleh Allah akan orang yang zalim, "La'anallahul kafirin." Mengutuk oleh Allah akan segala orang yang kafir. "La'anahullahu al-yahuda wan nasara." Mengutuk oleh Allah akan Yahudi dan Nasrani. "La'anallahul fasiqin." Mengutuk oleh Allah akan orang yang fasik. "La'anallahul musawwirin." Melaknat oleh Allah akan orang yang membuat patung dan seumpama demikian. Nah, cuman meunyoe ngon sifat, nyan jeuet, karena nyan memang pernyataan droe Allah. Allah lam Al-Quran geukutok ureuëng fasik, geukutok ureuëng kafir, ureuëng zalimin. Nyan memang hana khusus. Ha, artinya pada dirinya boleh. Walaupun teuk na kadang-kadang tidak boleh, nyan na sesuatu lain. Ha, pokoknya yang pada dasar jih nyan jeuet. Karena nyan sesuai dengan peue nyang geupeugah keudroe lé Allah. Tetapi untuk pribadi, hanjeuet. Untuk kelompok hanjeuet. "Wala taqta' ay la tajzam bi syahadatika ala ahadin min ahlil qiblah, ail muslimin, bi syirkin au kufrin au nifaqin." Dan jangan engkau pastikan, artinya jangan engkau jazamkan dengan kesaksianmu di atas seseorang daripada ahli kiblat, artinya muslimin, dengan syirik atau kufur atau nifak. Ha. Oleh nyan lé geutanyoe bék pernah tajak ponis ureuëng laén nyan kafé. Tajak yakin, tajak putuskan nyan kafé, nyan syirik, ha, nyan munafék, nyan bék. Ha, pakon? Fa inna dzalika amru sa'bun jiddan. Karena bahasa demikian itu urusan yang sulit sekali-kali. Ha, nyan hal yang sulit, yang tersembunyi, hanjeuet tajak ponis. Karena sifat nifak adalah sifat yang na hideh lam hati. Syirik juga ideh na lam até. Sifat kufur juga ideh na lam até. Pakiban tajak ponis gob nyang hana jeulaih atra lam até. Ha. Fa innal mutli' ala sarair, ha, huwallahu ta'ala. Karena bahwa yang melihat di atas segala yang tersembunyi rahasia, dianya itu Allah Ta'ala. Ha, karena nyang tuoh ata nyang teusöm-teusöm, nyan nyang beutôi-beutôi tuoh dan beutôi-beutôi teupeue hanya Allah. Jadi, bék tajak geutanyoe, tajak peugét droe teuh lagée Allah. Ha, tajak putuskan ureuëng laén sesuatu nyang hana tateupeue. Fala tadkhul bainal ibad wa bainallahi ta'ala. Maka jangan engkau masuk antara hamba dan antara Allah Ta'ala. Na urusan Allah Ta'ala bak hamba hanya ngon Allah Ta'ala. Nyan bék tajak tamong geutanyoe. Ha, nyan urusan hamba ngon Allah Ta'ala. Bék tajak tamong tanyoe keunan, kon urusan tanyoe nyan. Ha, tajak peugah gob kafé, peugah gob nyan. Padahai gobnyan ahli kiblat. Geuseumayang lagée geutanyoe. Ha, geumeuratéb lagée geutanyoe. Ha? Artinya ahli la ilaha illallah lah. Ha, jadi hanjeuet gampang-gampang takfir. Peukafé-kafé gob nyan syirik kah, nyan kafé, nyan ndak boleh. Mafhum? Qala sallallahu alaihi wasallam. Ma syahida rajulun ala rajulin bil kufri illa ba'a bihi ahaduhuma. In kana kafiran fahuwa kama qala. Wa in lam yakun kafiran faqad kafara bitakfirihi iyyahu. Tidak naik saksi seorang laki-laki di atas seorang laki-laki dengan kufur, kecuali kembali dengannya kufur oleh salah satu keduanya. Jika ada ia itu kafir, maka dianya itu sebagaimana barang yang dia berkata ia. Dan jika tidak ada ia itu kafir, maka sungguh kufur ia dengan pengkafirnya akannya seseorang. Nah. Jadi peugah, meunyoe sidroe ureuëng geujak ponis gob kafé, geukheun keu gob kafé, keu sidroe ureuëng laén kafé, nyan pasti salah sidroe kafé. Hana mandua meuiman. Meunyoe beutôi ata nyang geupeugah nyan lé gobnyan keu gob nyan kafé, ka keuh ka beutôi ureuëng nyan kafé. Tapi meunyoe ureuëng nyang geutudoh lé gobnyan, geuponis lé gobnyan kafé, tapi kon kafé, nyan gét droe jeuet keu kafé. Ha. Jadi, "Man kafara, kafara." Siapa yang mengkafirkan, akan kafir dirinya. Takheun keu gob kafé, padahai ureuëng nyan kon kafé, nyan droe teujeuet keu kafé, payah meuucap. Payah teuma Islam keumbali. Jadi, hana gampang-gampang takfir peukafé-peukafé gob. Kok bahaya. Fa in qila, hal yajuzu la'nul Yazid li'annahu qatala Husain au amara bihi? Qulna hadza lam yasbut aslan. Ha. Maka jika dikatakan, adakah harus mengutuk Yazid? Karena bahsungguhnya Yazid membunuh ia akan Husain. Ha. Oh, ataupun memerintah ia dengannya bunuh. Qulna, kami kata, hadza lam yathbut aslan. Ini tidak sabit sekali-kali. Fala yajuzu ayyuqala annahu qatalahu. Maka tidak boleh bahwa dikatakan bahwa sungguhnya Yazid membunuh ia akan Husain. Au amara bihi, atau memerintah ia dengannya bunuh, selama tidak sebut ia, lebih-lebih lagi daripada mengutuk. Nah. Jadi, meunyoe na ureuëng tanyong, karena zaman Husain terbunuh di dalam masa kepemimpinan Yazid. Peue jeuet, lah. Nyoe na pertanyaan, peue jeuet takutok Yazid? Alasan geuhnyan tukang poh Yazid atau ureuëng peurintah bunoh ya, tukang peurintah poh Husain atau geuhnyan bunoh Husain? Peue jeuet takutok nyan? Ka geuhnyan ka geupoh Husain atau ka geupeurintah poh Saidina Husain, aneuk Saidina Ali? Jeuet takutok Yazid? Ha. Ha. Cuma geupeugah, nyan hana valid. Cerita, berita tentang pembunuhan Husain oleh Yazid nyan hana sebut, hana dalil yang pasti, hana sebut kesaksian yang pasti beutôi ata nyan. Ha, boleh jadi kon. Ha. Watée karena hana soe pastikan nyan lagée nyan, memang keujadian lagée nyan, maka han jeuet takheun geuhnyan membunuh Yazid, membunuh Husain, atau memerintah bunuh sigohlom tateupeue pasti, nyan han jeuet. Apalagi takutok. Tapeugah mantong, tatudoh mantong ureuëng nyan pembunuh, ndak boleh. Apalagi dengan bahasa-bahasa kotor, bahasa-bahasa kutukan, itu ndak boleh. Han jeuet gampang tudoh-tudoh gob. Keujeuet dak geutanyoe udeb lam donya nyoe kan ureuëng lam dunia media informasi yang luar biasa. Nyan tanyoe watée meurumpok informasi-informasi nyan, tapakai etika agama teuh. Bék ban tadeungoe taputuskan ju, pajan kudeungoe. Nyoe, nyoe keudeh kon, kon keudeh, karena nyan kon rukun iman, nyan hana wajéb meuiman. Rukun iman teutap nam boh. Bahasa hana tamah, payah meuiman saboh teuk. Bék tauroh tanyoe, jadi bék taponis. Karena watée tadeungoe meunan cit beurita nyoe, isu nyoe, isu jih, nyan tanyoe bék taponis gob. Tanyoe kan biasa deungon taduek-duek ceurita brok ureuëng nyoe, ceurita brok ureuëng jih. Bék tanyoe keusimpulan, biet keuh, biet keuh nyoe ju, hanjeuet, hana teuntée, kadang kiban aleh ceurita. Le hana sesuai dengan kenyataan. Ha, sehingga tanyoe mengotori hati, membuat hati teuh kotor karena dengan isu dan informasi yang hana pasti. Meunyoe pasti pih, han geubi peusibuk droe. Meunyoe geutanyoe memang ingin baik tajalani kehidupan nyoe beufokus untuk ibadah, untuk beramal, bék sibuk dengan araji fil balad tu. Isu-isu dalam nanggroe nyan bék tersibuki. Ha, bék laloe dia tak gadoh ta beurita peureulée that. Nyoe kan? Na peureulée dum. Baca nyoe, baca jih, beurita nyoe, beurita jih, boh awak, boh kon awak, meupeureulée peucah. Peue teuma lé tabaca ka lheueh tanyoe buet droe jak u blang di. Ya kan? Até taklik taseungab keudroe, hana soe seungab, até utang payah tabayeue keudroe, hana soe bantu. Jadi peue urusan ngon ureuëng laén? Urusan mantong teuh nyang penting-penting. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ha, sejroh-jroh Islam di droe manusia adalah meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Jadi, nyoe watée lagée nyan, kiban cok sikap, jangan ponis. Ha, sesuatu yang hana pasti. Pakon keu jeuet meunan? Li'annahu la tajuzu nisbatu muslimin ila kabiratin min ghairi tahqiqin. Karena sesungguhnya tidak boleh membangsakan seorang muslim kepada kesalahan besar, dosa besar daripada tiada pasti. Hanjeuet sagai-sagai tatudoh ureuëng menjadi pelaku dosa besar, tetapi geutanyoe han sanggup tapastikan, tu ndak boleh, dosa. Geujeuet ideh bak ureuëng nyang tudoh gob peugah meuzina, keunong had tu apabila hana saksi nyang pastikan. Saksi pih hanjeuet kukalon, nyan tamong lam uteuen, nyan hanjeuet ka daya tu. Nyoe kan? Payah beuhabéh, beuhabéh kalon. Mantong teumé kalon ya. Tidak boleh tengok dosa hanya dengan menuduh nu, asyik ngon nyan dosa. Ha. Karena menuduh orang berbuat dosa besar, itu dosa besar. Keuneuk leubeh ureuëng jih hana dosa, itanyoe ka dosa. Muphom that. Ya kan? Naam, yajuzu ayyuqala qatala Ibnu Muljim Aliyan wa qatala Abu Lu'luh Umar, fa inna dzalika sabata mutawatiran kama fil Ihya. Biet meunan harus bari katakan membunuh Ibnu lé Muljim, lé Muljam bari. Muljim, Saidina Ali dan membunuh Abu Lu'lu'ah Umar. Ha, nyang poh Saidina Umar Abu Lu'lu. Nyang poh Saidina Ali Ibnu Muljim. Nyan jeuet tapeugah. Pakon? Nyan tawatur, ka meuyakinkan, han mungkin lé kon. Cit ka pasti karena yakin deungon tawatur. Han mungkin mandum ureuëng tuléh. Nyan hana nilai tuduhan inan. Hana geutanyoe tapastikan sesuatu yang belum pasti. Itu mengatakan sesuatu yang pasti ndak apa-apa. Ya. Karena nyan ureuëng ka jiteupeue. Pakon keu jeuet meunan tanyoe bék meungutuk-ngutuk? Ha. Pakon lidah tanyoe tajaga menjadi lidah yang bersih dari mengutuk orang lah? Jaga nyan. Pakon keu jeuet meunan? Li'annahu, ha. Wa'lam annaka yaumal qiyamah la yuqalu laka lima lam tul'in fulanan wa lima sakata anhu, bal law lam tul'in iblis tula umrika wa lam tasghul lisanaka wa lam tusghil lisanaka bizikrihi, ai iblis, lam tus'al anhu wa lam tutalab bihi yaumal qiyamah. Ketahui olehmu bahwa sungguh kamu hari kiamat tidak dikatakan bagimu, "Kenapa kamu tidak mengutuk si pulan? Kenapa engkau diam daripadanya?" Ha. Malah, jikalau kamu tidak mengutuk iblis sepanjang umurmu dan tidak engkau sibukkan akan lidahmu dengan menyebutnya iblis, tidak ditanyakan daripadanya. Tidak ditanyakan akan kamu daripadanya, dan tidak dituntutkan dengannya pada hari kiamat. Karena peue urosan dek kutok-kutok gob, jangan tapeugah-peugah brok gob. Walaupun keudeh ureuëng brok keudeh. Ya. Karena singoh uroe kiamat, geutanyoe hana geutanyong, "Hai kah, pakon hana katong kakutok si jéh? Pakon hana katong kakheun-kheun keu si jéh?" Ka hana geutanyong. Na ureuëng lupa paléh akai. Geutanyoe hana takheun-kheun, nyan hana geutanyong uroe kiamat. Lupa mutre akai, tayiem keudroe hana tapeugah keu ureuëng nyan. Na geutanyong, "Kah, pakon hana kakheun?" Hana geutanyong. Ha, malah siumu udeb teuh hantom tapeugah Iblih. Iblih lam Quran ka geukutok, lé Allah ka geukutok. Itu taiem hana takutok, hana geutanyong, pakon hana kutok Iblih kah? Hana ada. Ha, jadi peue urosan? Hana resiko. Ha. Dah lagi tuntut dia. Meudosa sabab hana takutok-kutok Iblih. Hana cit. Meudosa hana tapeugah brok ureuëng nyang brok-brok. Hana cit. Hana tuntut dia uroe kiamat. Uroe akhirat. Walaisa fi sukut khatrun. Tiada pada diam itu berbahaya. Yang berbahaya saat berbicara, saat berkomentar. Boh lisan, boh tulisan. Maka tanyoe cok sikap lagée peugah Nabi mantong. Ha. Peue deh peugah lé Nabi? Ha. Ha. Falyakul khairan aw liyasmut. Katakan yang baik atau diam. Meunyoe na nyang baik, nyan katakan. Meunyoe hana nyang baik, diam. Nyan meunan ureuëng geuakai. Meunyoe geupeugah haba, tagét-gét geupeugah. Meunyoe hana nyang gét-gét, iem keudroe. Nyoe geutanyoe brok akai kon. Mubalek. Falyakul syarran aw liyasmut. Katakan yang buruk atau diam. Igat nyan nyoe hana nyang brok-brok nyan geuiem keudroe. Até kana nyang brok nyan pas seumangat peugah haba. Ya. Sehingga komunikasi nyan bersemangat, até keuneuk kheun keu gob, até ka seuuem, até ka sakét até, nyan leupah jeuet komunikasi. Meunyoe nyang gét-gét nyan hana seumangat, hana komunikasi ju. Hana that meutu'oh nyang peugah haba gét-gét. Barô hana piôh-piôh peugah haba, watée geukheun keu gob, watée geuteurapa gob. Nyan leupah lancar. Atau diam, bék meunan. Falyakul khairan aw liyasmut. Katakan yang baik atau diam. Jangan katakan yang buruk atau diam. Katakan yang buruk atau diam. Keunan ureuëng meunan. Geuiem keudroe, até geupeugah haba, habéh geurapa gob. Lé nyan geuiem keudroe. Na gét na? Hana. Jadi payah meurunoe jih, cara meututoe nyan payah meurunoe. Nyang gohlom-gohlom jeuet, jeuet meurunoe. Payah meurunoe, nyang hana meurunoe han jeuet di dia. Dia peue lagée bawaan droe tu. Nyang kana ka meudulu, nyang kana awai. Han jeuet nyan, bahasa nyan payah meurunoe. Adak beugeuhon-geuhon meurunoe, meurunoe bacut-bacut sidroe-droe, meurunoe, lagée ureuëng meurunoe muhadharah, meunan keuh meurunoe meututoe. Setel beugah bacut-bacut. Wa idza la'anta ahadan min khalqillahi ta'ala, tulibta bihi. Dan bil la'ni, dan apabila engkau kutuk akan seseorang daripada makhluk Allah, niscaya dituntutkan dengannya, artinya dengan nya kutukan. Wa su'ilat anhu, dan ditanyakan daripadanya. Ya. Tapi meunyoe ka takutuk, boh beutôi, boh salah, nyang tanyong ni. Pakon kutuk? Meunyoe beutôi, niet beutôi nyan, paih teuh dijaweueb. Tapi meunyoe hana beutôi, am masalah nyan. Dituntut singoh lé Allah uroe kiamat. Fa idza la'inta ma la yastahiqqul la'na, faltubadir biqaulihi, illa ayyakuna la yastahiqqu kadza. Ha. Ha. Maka apabila engkau kutuk barang-barang yang mustahak ia akan laknat, maka hendak engkau bersegera dengan kheunnya, kecuali bahwa ada ia tidak mustahak ia akan demikian. Tidak mustahak ia. Seperti barang di dalam Azkar Nawawi. Ha. Na biqaulika, biqaulihi yo. Na biqaulika, beutôi. Meunan, peureulée neupeugah, apabila engkau kutuk barang-barang hana mustahak kutuk. Ka roh takutuk, tapi hana hak takutuk. Ka roh teulanjur di lidah. Ka roh takheun keu ureuëng, pat meuteureu jih, leupah paléh jih. Ha? Meujakam nuraka mukai jih. Nyan meunyoe ka roh bahasa-bahasa kuto meunan, padahai nyan hana tapastikan ka hana hak takutok. Ha, nyan geupeugah beubagah-bagah aju. Payah takheun peue, ha, bahwa jih hana mustahak kutok. Ha, payah tapeubateue aju, nyang ubé buet jih na hana hak untuk takutok meunyoe ka roh. Ha, arti jih akui salah tanyoe di dalam akui salah droe. Arti jih, sampoh ata nyan. Ilanya istidrak. Istidrak makna jih bateue, tapi nyang ubé buet jih kon meunan. Nyang meunan nyoe bata tanyoe. Memang paléh jih, tapi nyang ubé buet jih hana paléh göt jih. Ya. Payah beubagah aju watée ka leupah. Ha? Jadi hapus, ya, kembalikan. Ha, ata bunoe ka lheueh tapeujatoh jih, takutok jih, kembalikan beubagah jih teulat-teulat. Meunyoe masa teulat nyan bak peutheun nyan dosa. Makin trép tapeutheun, hana beubagah, makin trép dosa. Lagée nyang geupeugah lam kitab Azkar Nawawi. "Wala tazummanna syai'an mimman khalaqallahu ta'ala." Ha. Dan jangan engkau cela akan sesuatu daripada barang-barang yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Ubena ciptaan Allah nyan bék tapeuhina, bék tacela. Bék tapeufép, tahina. Peue mantong nyang ciptaan Allah, hai teumasok ureuëng. Ha. Faqad kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yadhummu ta'amar radi, ail khasis qattun. Bidhammi ta musyaddadah. Bal kana idza isyaha syai'an minat ta'am akalahu wa illa tarakahu. Maka sungguh adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, tidak mencela ia akan makanan yang buruk. Ha, muphom likot. Nyang likot beuet nyoe muphom. Mengerti? Atau lôn peugah mengerti? Na muphom? Ha, deungoe beugöt. Nyoe hana muphom peugah, kadang hana muphom bahasa Aceh, peugah bahasa Indonesia atau payah bahasa Inggris. Lôn agak jeuet lôn bahasa Inggris. Muphom awak droe, hana muphom lôn tu bagi mah. Ha. Dah. Nyan tanda hana biasa fokus, belajar fokus. Ha? Tanyoe di saat belajar, untuk fokus harus belajar. Ha. Keuleubui tanyoe bak beuet hana fokus, bak seumayang pih hana khusyuk, hana teupeu pih ho laén kira pikiran. Nyan hanjeuet keu buet tanyoe teuh, ha. Rugoe droe teuh. Kon gob rugoe droe teuh rugoe. Ha? Meurunoe, meurunoe, teuteupeue sigohlom jeuet hana peue-peue. Ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam hana neucela makanan nyang brok. Ha. Meunyoe na makanan hana mangat, hana pahi, nyan hana cela, hana komentar. Hana peugah, "Meumangat dah, dah peujeuôh pih." Hana, nyang bèk meunan. Pokok jih, haba-haba nyang hana meuhargai makanan nyan, deuh keureundahan kualitas nilai jih, nyan bèk komentar. Karena apapun cerita, nyan ciptaan Allah. Watèe tahina ciptaan, sama dengan menghina pencipta. Ha. Boh po tapeugah meunan, na mangat ideungoe lé po. Mutah ku meunan droeneuh nyan. Na mangat ideungoe. Tajak meujamé bak gob. Peugah, "Bah, na, that gara-gara mutah ku pajoh makanan." Hana, hanjeuet, ha. Na hina ureueng nyan. Na brigade. Kadang di keu beurangkajan han kupakat lé. Ya kan? Nyan manusia nyang milék maka pemilik hakikat tu Allah. Mangkiban Allah. Bak komentar, eh. Apa yang kupeudeuek keu teungoh keu ada aku. Ada geubi bak komentar, bro. Aku bi komentar-komentar. Nabi han komentar. Ha. Meubacut tan bah. Qattun, sekali-kali hana pernah. Tetapi ada ia Nabi, apabila selera ia akan sesuatu daripada makanan, makan ia akannya, dan jika tidak, meninggalkan ia akannya, min ghairi zammin, daripada tidak mencela. Ha. Nabi tanyoe na selera, pajoh, meunyoe hana selera, tanyoe hana awak, hana. Neukeubah, hana mencela. Bèk terkesan mencela. Kadang-kadang nyoe kon mencela ngon haba, ngon muka. Meuri luwat kan, ha? Nah, dah beurah. Nyan saban jih, hana menghina. Ulai tanyoe biasa pajoh makanan berkelas KFC, Kentucky. Kaya peutambah bhui gob. Anjir, sok dah tanyoe. Karena nyan ciptaan Allah. Ata nyang hayeue that miliki lé geutanyoe pih ata Allah, sitaboh po mandum. Wa min alfazil mazmumah al-musta'malah fil adat qauluhu lima yukhasimuhu, "Ya himar, ya tis, ya kalab." Dan daripada lafaz-lafaz yang tercela, yang dipakaikan pada kebiasaan itu kheunnya seseorang bagi orang-orang yang berdawa ia akan seorang, yang mukhasamah, yang teungoh meukonflik, peue takheun, "Ya himar, hai keuleudai, keuleudai, ya tih kaméng, tih kaméng, tih nyang kaméng, ya kalab, hai anjing." Asai, bui, ceurapée, meuruwa, dan keu-keu, teka dawa. Hai geulidah hai. Ya. Nyan mencela. Nyan hana gét cit. Walaupun kadang tamayang pih hana gét cit. Kadang geutanyoe mayang, ureueng nyang sakét até weueh. Mai dong sakét até droe. Ya kan? Ha, tanyoe le na kadang-kadang kebiasaan, sigalak teuh taboh nan gob, talabel gob deungon sesuatu nyang tercela. Hai ureueng chik gét keudeh boh nan Muhammad Saleh. Dudoe kaya tamah Saleh Ceurapée. Ceurapée, tamah Ceurapée. Nyang hana geuboh lé yah. Tapi meuhôi gobnyan bayang geuceurapée tu. Sama iku keumunan. Fahaza qabihun. Maka ini qabih, itu buruk. Ha, pakon liwajhaini? Karena dua sisi buruk jih. Ahaduhuma annahu kizbun. Bah sungguhnya, salah satu keduanya bah sungguhnya itu dusta. Wal akhar innahu izaun, dan yang lain bah sungguhnya itu menyakiti. Ha. Pertama, watée takheun keu gob keulidée, sijih kon keulidée, ka sulet. Nyang keudua, menyakiti, sulet pih na, menyakiti pih na. Hai keulidée, pane keulidée lôn? Ha, pane keulidée? Keu ureuëng. Sulet, ha. Wa hadza bi khilafi qaulihi ya zalim wa nahwihi, fa inna dzalika yutasamahu bihi li daruratil mukhasamah ma'a annahu yusaddaqu ghaliban. Ha. Dengan sebalik keu nyan seseorang hai zalim. Ha, nyoe keu ureuëng takheun hai zalim dan seumpama zalim. Maka bah sungguh demikian, itu dimaafkan dengannya karena darurah mukhasamah. Watée jih tameudawa, tapeutupat, teutap bersikap brok. Maka takheun teuk zalim. Nyan na beda bacut, meunyoe takheun keulidée, nyan ka kon laju. Meunyoe zalim, nyan biasa, bisa dimengerti. Karena nyan kadang sesuai dengan kenyataan. Hana tuléh dah. Oleh nyan mangat tapeusadar gobnyan. Ha. Nyan ma'anahu yusaddaqu ghaliban. Beserta bah sungguhnya itu dibenarkan pada kebiasaan. Atau yasduqu, benar ia pada kebiasaan. Lheueh nyan watée takheun zalim pih hana sulet nyan. Karena pakon, fama min insanin illa wa huwa zalimun li nafsihi wa li ghairihi. Maka tidak daripada manusia kecuali padahai dianya itu zalim bagi dirinya dan zalim bagi lainnya. Karena rab mandum ureuëng zalim, hana geuzalim gob, zalim droe geuh. Teubuet salah, buet dosa, berarti zalim cit. Peue zalim, soe keu zalim ilôn? Droeneuh zalim droe keu droeneuh. Ha, neupeubuet dosa. Atau na geuzalim ureuëng laén, hana sulet. Tapi nyan di saat meuhajat, di dalam berperkara untuk peutupat masalah. Kadza fi Azkarin Nawawi, seperti demikian dalam kitab Azkar Nawawi. Ha, nyan nyang keunam. Tamah jubit uteuk. Nyang keutujoh. Ha, nyan jaga lidah. Artinya beugét deungon komunikasi. Cara peugah haba beubereh. Eh? Nyang keutujoh, ha, bala lidah doa alal khalqi bil hilak. Mendoa, berdoa di atas makhluk dengan binasa. Ha, tameudoa keu gob. Beukeumah hai. Ha, beuminasa, beurugoi, beumacam, beuipok, moto, peugah. Ha, nyan tutoe-tutoe nyang mengucapkan doa di ateueh makhluk meularat gob, nyan bala lidah. Keburukan, fahfaz lisanaka anid du'a ala ahadin min khalqillahi ta'ala. Maka jaga lidahmu daripada doa yang melarat atas seseorang daripada makhluk Allah Taala. Bék sagai-sagai tiep tameudoa beumeularat gob. Bék teubiet tutoe-tutoe doa yang membuat ureuëng laén meularat dan rugoe. Nyan bék. Ha. Wa in zalamaka ai ahadun, fakil. Ai fawwid amrahu ai zalimi ilallahi ta'ala. Dan jika menzalimi akan engkau oleh seseorang, maka serahkan. Artinya fawwid akan urusannya, serahkan urusannya, artinya orang zalim, kepada Allah Taala. Waktafa bihi, dan memada dengannya Allah Taala. Ada waktafi bihi, dan memadai olehmu dengannya Allah Taala. Tadi keudi na ureuëng disakiti tanyoe, izalimi tanyoe. Ha, nyan bèk tabalah. Walaupun teuk ta-eu lam fikah, hai jeuet balah beusetimpal ureuëng zalimi geutanyoe. Lagèe zalimi geutanyoe meunan beumilayang droe éh nan mantong. Ha, lagèe jih zalimi lôn, ya Allah, beuteuzalimi droe. Hai walaupun geuboleh. Ha, dapat lam fikah geuboleh. Teutapi kon gèt watèe ka jeuet, nyang gèt, ya. Nyang gèt bèk na geutanyoe keinginan-keinginan buruk ateueh jih. Walaupun jih zalimi geutanyoe. Ha, bèk teubiet tutoe-tutoe nyan. Memang ateueh birigen, ateueh hawa, ateueh beukeumai. Adak beuhawa thon. Ha, kontrol. Kiban cit, cok tikat. Nah, seurah bak Allah Taala. Mandak nyoe urusan droe Allah Taala. Karena salah jih nyang ubé buet kon geutanyoe, meunyoe jih salah, salah ngon Allah Taala. Allah Taala punya cara tersendiri menangani orang salah dengan cara-cara yang baik. "Man ya'mal su'an yujza bih." Ha, siapa yang berbuat jahat pasti akan ada resiko balasan jih. Na balasan jih. Nyang janji lé Allah, peue sibuk tanyoe man. Ha. Nyan ka beutôi tanyoe kheun, na droe ngon Allah Taala. Nyang beutôi, ya, keu ada ngut kah. Ya, ada ya. Hai kai naya ka, kan ka balah kèe-kèe, han ko ka, ko ai diam nyan keu. Ya. Pane na droe ngon Allah Taala, pabangai ka. Ada bubangai, pi na droe ngon Allah Taala lah. Ka hana peue carông tadi nan. Alah teuh dua teuh peuet bangai kah mangat carông balah. Pane carông balah, nyang carông kah hana balah. Ya kan? Ya, na ngon. Na ngon keucetan teuh nak sihat teuh. Ya kèe-kèe, hai, buat tu nyan. Ya, nyan cetan di. Hideh peugah lam kitab lé Imam Ghazali, lam agama peugah, bèk gèt bèk balah. Ha, dudoe jak peubangai, peubangai tanyoe Imam Ghazali peugah. Carông jih, nyoe kon cetan. Keu jih tanyoe bèk salah konsultan. Ngon tanyoe biasa nyan cetan, nyoe salah-salah. Fa fil hadis, "Innal mazlum la yad'u ala zalimihi bil hilak hatta yukafi'ahu, ay yuqabilahu." Oh. Fi syaklil mazlamati. Tsumma yabqa lizalim fadlun ay ziyadatun indahu ayil mazlum yutalibuhu bihi ay yatlubu zalim minal mazlum zalikal fadal yaumal qiyamah. Ha. Na hadis nyang peugah. Dalam hadis, peue geupeugah? Bahwa sungguh orang terzalimi sungguh berdoa ia di atas orang yang menzaliminya. Arti, dengan binasa. Sehingga membalas akannya, mukabalah ia pada berat kezaliman. Kemudian kekal bagi zalim kelebihan, artinya lebih di sisinya, artinya mazlum, yang menuntut akannya si mazlum dengannya kelebihan. Artinya menuntut oleh zalim daripada mazlum akan demikian kelebihan pada hari kiamat. Ha. Geupeugah lé Nabi, na ureuëng watée zalimi lé gob meumeudoá teuk keu ureuëng zalimi nyan. Watée geumeudoá memang ka teubalah, tapi na leubeh. Bak balah ka leubeh. Nyan singoh uroe kiamat, watée ka leubeh ka keupayah balek lom. Keuneuk leubuet ka posisi ureuëng meudoá meunoe ka jeuet keu ureuëng zalim, ka na leubeh bak balah. Ka leubeh gét bék tabalah. Geujeuet bak até isoh tanyoe memang jeuet balah. Ubé paih. Takot brat tanyoe bacut bak tasoh paki. Nyang leubeh nyan ka dosa teuh. Teutimang singoh i ka leubeh ka balah jameun nyoe ka singoh geuhuköm. Cuma nyang bék mangat bék leubeh, bék balah aju. Nyan insya Allah leubeh. Meunan teuk teuseurapa, nyoe teuseurapa jih. Leubeh watée tabalah. Ka dosa geutanyoe kan? Meunyoe santeut meunoe ka geuduka hai. Teupeuduk-peuduk santeut idong. Hai meusidroe tan laba pih. Nyang laba, peumeu'ah keudeh. Wa tawwala ba'dun nas lisanahu alal Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, wa huwa amirun alimun, lakinnahu zalimun. Dan memperpanjang sebagai manusia akan lidahnya di ateueh Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Dan dianya itu raja yang alim tetapi nya zalim. Na sidroe raja, malem nyan, tapi zalim. Yaitu Hajjaj. Jadi sebagai manusia seurang tu, peugah keburukan-keburukan. Keburukan raja, keburukan pemimpin. Ha. Faqala ba'du salaf saleh, maka geukheun lé sebagian salaf nyang saleh. Dan soe geuh nyang salaf nyan, nyang saleh nyan, wa huwal Imam Muhammad bin Sirin. Ha, Imam Muhammad bin Sirin, Imam Al-Mu'abbirin. Imam bagi ureuëng nyang mengambil iktibar. Ureuëng ikot lé gob, cok iéleumé bagai nyan. Nahyan an tatwilil kalam, berkata karena menegah daripada mempanjangkan perkataan di ateueh Hajjaj. Peue geukheun, "Innallaha la yantaqimu." Oh, ai la yu'aqabu. La yantaqim, ai la yu'aqab lil Hajjaj, ai li ajlihi mimman ta'rudu lahu, ai Hajjaj bilisani. Faqauluhu mimman ma'mulun liyantaqimu wa dhamir al-majrur bil lam ya'udu ilaihi. Peue geupeugah, bah sungguh Allah sungguh menyiksa, karena hujat, artinya daripada karenanya hujat, daripada siman yang mengkritik ia baginya hujat dengan lidahnya. Sebagaimana yantaqimu minal hujjat liman zalamahu. Menyiksa ia Allah daripada hujat karena siman yang menzalimi ia hujat akannya. Ai li ajli man zalamahu, karena sebab orang yang dia zalimi ia hujat akannya. Ha. Jadi meunoe keuneuk peugah, hujat raja zalim. Leupah zalim. Ha, zalim lah. Leupah lé hana, hana teupeue dia pokok jih terkenal lagi tapeugah zalim. Sehingga watée pemimpin zalim nyoe kon kheun mandum. Upat peugah keburukan. Peue geukheun lé sidroe ulama nyang saleh, imam, itu sufi. Muhammad Sirin nyan memang sufi, Muhammad bin Sirin. Peue peugah? Allah neuseksa ureuëng nyang zalimi hujat. Hajat. Ya kheun beurangkapeue keu hajat neuseksa. Karena dosa. Hajat geuseksa cit karena zalimi gob. Gobnyan teuseksa karena geuzalimi gob, ureuëng laén geuseksa lé Allah karena menzalimi hajat di saat mengatakan sesuatu tanpa hak, tanpa dibolehkan dalam agama. Maka apapun yang tanyoe katakan, lihat dulu halal atau haram secara agama. Han jeuet menghalalkan segala cara. Oh, ka beungéh, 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 jeuet atau han? Jaga agama. Ha, aturan agama jaga. Kan jeuet beurangkapeue, oh, dia bebas berbicara. Bebas peue? Nyan lidah tapeugah lé Allah, su tapeugah lé Allah. Payah tanyong bak Allah, laén na bebas. Nyang peugah lé po su, po lidah, hana bebas, hana bebas. Kon tadroe pèk-pèk nyan. Nyoe hak asasi, hak asasi, hak ubé nyang neubi lé Allah, na izin lé Allah, nan hak pakék tanyoe. Yang di luar batas aturan Allah, melanggar aturan Allah, itu jangan. Nah, Karena aturan yang lebih tinggi adalah aturan Allah. Maka kheun mimman ma'mul bagi yantaqimu. Ha, amil jih yantaqimu. Jumlah jar majrur jeuet keu ma'mul bagi. Damir bak majrur deungon lam kembali kepada Hajjaj nyang ka lheueh geuterjemah inan. Seperti damir mustatir bak zalima. Kama yantaqimu minal Hajjaj liman zalamahu, liman zalamahu, sebagaimana menyiksa ia Allah daripada Hajjaj karena siman yang menzalimi ia Hajjaj akannya. Artinya karena siman menzalimi ia Hajjaj akannya. Fa innahu, teuh kezaliman Hajjaj, fa innahu qatala wa salaba Sayyidina Abdullah ibnu Zubair. Karena bah sungguh Hajjaj membunuh dan mensalib Sayyidina Abdullah ibnu Zubair, dan dianya sahabat. Nyan na geupoh sahabat. Sahabat Nabi, Abdullah bin Zubair. Ha, nyan zalim. Tapi geutanyoe takheun-kheun keu gobnyan, dosa cit. Summa lamma Summa lamma qatala Sa'id bin Jubair ahada akabirit tabi'in, kemudian manakala membunuh oleh Sa'id bin Jubair akan salah satu pembesar tabi'in dan ulama amilin, lam yazal damuhu yaghla hatta mala'a aswabul Hajjaj. Senantiasalah darahnya mendidih sehingga penuhlah segala pakaian Hajjaj. Wa fadha, dan tertuang ia darah, hatta dakhala tahta saririhi, sehingga masuk di bawah tempat tidurnya. Walam yakhmad fi nafsihi, dan tidak padam pada dirinya, walam yara, apa? Walam yara, oh, yura, dan tidak lihatkan akan sesuatu, pu yarsi'u? Walam rasya. Walam yura syai'un. Dan tidak dilihatkan akan sesuatu yang lebih banyak nisbah darah daripada manusia. Falam yazal Hajjaj bizalika faz'an, maka senantiasalah Hajjaj dengan demikian itu terkejut, takut, hatta muni'a minhun naum, sehingga ditegahkan daripadanya akan tidur. Fayaqulu, maka berkata ia Hajjaj, "Mali wa ma laka, apa bagiku dan apa bagimu, hai Sa'id bin Jubair, sittata asyhurin, 6 bulan." Tsumma inna batnahu, apa ya? Ustusqiya. Kemudian bah sungguh perutnya didiruskan, hatta insyaqqa, sehingga terbelah ia perut, famata, maka mati ia Hajjaj. Jadi peugah, phon geupoh Saidina Abdullah ibnu Zubair. Ya. Kemudian watée geupoh Sa'id bin Jubair, bin Jabir, dudoe geupoh Sa'id bin Jabir lom lagée nyan, geubunoh Sa'id bin Jabir, salah sidroe pembesar sahabat dan ulama saleh, ulama yang beramal. Sehingga darah gobnyan ipeupo peunoh bajée. Bajée Hajjaj nyan peunoh keudeh bajée ipeupo darah, sabe-sabe han tho-tho darah. Ha. Peunoh bajée darah. Sehingga trok u yup ruseubang gobnyan. Óh lheueh nyan gobnyan hana piôh-piôh, hana piôh-piôh darah nyan, na sabe-sabe. Sehingga hana pernah na manusia nyang lagée nyan le darah. Ha. Leubeh, ka lagée leubeh bak darah gajah. Habéh meuruwah darah nyan, ruseubang gobnyan keudeh meuruwah tu. Ha, jai that-that darah, teukeujot geuh. Teutahu geuh pakon jai that-that darah. Ha. Watée teukeujot geuh, sehingga hana tem deungoe geuh. Ka tem deungoe geuh lé. Mungken ka trauma geuh. Ka brat that trauma. Ka meurasa beusalah. Ha. Dudoe peue geukheun, peue patra lôn lé masalah dua nyoe, jak pakon nyoe lôn ngon droeneuh lagèe nyoe. Nyang ka kheun keudroe. Ha. Trok 6 buleuen lagèe nyan. Óh lheueh nyan, geuhnyan kan batnuhu meusti lam pruet geuplè ié sabe. Ha. Geuplè ié sabe teuh bak pruet. Sehingga beuteuplah pruet. Falamma dufina lafazathul ardu. Maka manakala ditanamkan akannya Hajjaj, berbicara akannya oleh bumi. Ha. Wa baqiya ba'da Sa'id bin Jubair sittata asyhurin, dan kekal ia setelah Sa'id bin Jubair 6 buleuen. 6 buleuen maté droe geuh. Ha, watèe tanom geuh nyan, nyan meututoe bumoe. Tina nyang saboh seujarah, tiep watèe kueh uruek han lut. Karena rupoh ureueng keuramat. Aulia Allah. Wa nuqila, dan dinakalkan, annal masjunin qad wajadu ba'da mautihi salasatan wa salasina alfan minal mazlumin. Ya, dan dinakalkan bahwa sungguh orang yang dipenjara, sungguh mendapati mereka itu, wujidu, didapati akan mereka itu, setelah matinya 33.000 daripada orang yang terzalimi. Ya. Dan sungguh dihinggakan siman yang membunuh akannya oleh Hajjaj secara sabar, maka didapati 120.000. Lagèe nyan dalam kitab Syarah Syifa. Nyang geupeugah ureueng geutawan lé Hajjaj, watèe gobnyan maté, na ureueng nyang teuzalimi geupeunjara gobnyan, geuadrop gobnyan. Kheun Padit 33.000 droe geupeunjara hana salah. Ha, Raja Zalim Hajjaj. Ri parah si jeumeu puji. Ha. Keuinoe mantong. Ya? Hana duek inoe. Hana, hana brat awai lom parah. Ha. Lheueh nyan nyang geupoh, ha, bacut-bacut teuh dihitung. Ha? Poh, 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 kon tiga poh. Jadi, na 120.000 droe ureueng teubunoh. Masa keurajeuen Hajjaj. Ha, sehingga na ureueng keu geuhujat Hajjaj. Kheun beurangkapeue. Mana ureueng saleh tahu beuna? Muhammad bin Sirin pun peugah, Hajjaj nyan meudosa, ya. Gobnyan akan geusiksa lé Allah singoh karena keuzaliman gobnyan di ateueh ureueng laén. Tapi gata teuzalimi Hajjaj juga geusiksa lé Allah. Maka sama-sama jangan. Kalau orang sudah melakukan kezaliman, kamu jangan zalim. Meunan lah. Bèk dudoe sama cit. Ureueng nyang pih zalim, tanyoe zalim. Man beda sagai leubeh kureueng. Peue tapeugah gob brok, ya, gob brok cit. Meunyoe gob brok, cit beugöt, ya. Ha, meunan kira-kira. Nyan nyang inti jih peue neupeugah. Ha? Ha. Lidah nyoe beusihlah. Ha. Lidah nyoe beugötlah. Karena bèk hi teuh mantong muka göt. Tutoe hana göt. Nyang keuneuk leubuet muka-muka lagèe buah mata göt. Ha? Ha, karena perilaku hana göt. Kaji nyan. Kemudian, tamong di dalam sesi tanya jawab. Soe na nyang antara tanyoe nyang ingin meunanyong bak ayah, lanjut langsung dan diuji dengan cara menulis dan setelah. Soe di antara tanyoe nyang ingin Neubalah deungon duri bidadari meututoe-tutoe. Maté dan saya kiban bagi ureueng inong nyang amalan nyan juga akan meurumpok keunan duri bidadari. Antara ureueng agam na meurumpok bidadari. Bagi ureueng inong na meurumpok nyan ayat hukuman di akhirat. Ha, padahai nyang pun na peureulèe mah. Peurtama tanyoe nyan hana, lôn hana lôn teupeue keu ureueng inong na meurumpok. Tapi nyang bèk taseumiki si, tajak bandeng donya ngon akhirat. Bèk susah. Nyoe paki teuma peurtama ilèe susah. Oh, ku, sidroe ku. Hai kuteun nyoe lakoe meunan, beu-ribèe. Oh, ka meunan. Singoh hana cemburu lé ureueng idéh nyang tamong-tamong syeuruga nyang ka geuakai. Dan ureueng inong nyang ka tamong syeuruga nyang ka geuakai. Nyoe nyang cemburu-cemburu that hana teurimong huköm Allah Taala, pane na tamong keunan. Ya, dah tahu je keunan. Ya, idéh tinggai luwa. Ha, hana teurimong aturan Allah. Tapi ya nikmati mandum nyan. Beda jih keuseunangan idéh. Nyang keudua, lôn hana rumpok dalil nyang kuat teuntang na keu ureueng inong. Ha. Umat, peugah meupaki tanyoe hana, bèk hinoe tatanyong paki, tatrok keudéh, inan tatanyong paki nyan, kadang-kadang meugejok bèk han tatueng singoh trok keudéh. Ha. Lôn hana lôn ingat, hana ileumèe lôn teuntang na keu ureueng inong. Tapi bèk kecewa, han kecewa insya Allah. Assalamualaikum. Bahwa tentang wakaf nyang hana ijak. Ha, nyang tinggai tuan untuk wakaf hana wajéb ijab kabul. Terakad deungon tanyoe talafat asai sép syarat wakaf. Syarat-syarat wakaf bèk sampai putôh akhé jih, ya. Nyang keu beusép. Kiban? Nyang keu nyan ijab kabul apabila tawakaf nyan keu sesuatu nyang jeulaih penerima jih. Tetapi ijab kabul nyan syarat, tetapi teukeudi diijab tok. Nyan jih na pendapat hana wajéb, hana wajéb kabul terakad. Nyang bèk tulak. Meunyoe tulak nyan baru. Nyang keudua, ureueng geuwakaf tanoh untuk fakir miskin, atau geuwakaf tanoh keupada sidroe ureueng nyang manyét. Nyang keulhèe geuwakaf tanoh untuk meuseujid. Nyan pun, nyang lhèe boh hai nyan na wajéb jeuet. Wakaf. Hasil wakaf. Hasil wakaf. Wakaf pada sidroe ureueng makruh pengajian. Zakeuet ukoran jih 10 bijèh. Maka, yue, bèk sampai tu meunoe, meunyoe hana bajèe keu sewa-sewa, pih hana bayeue lé, macam-macam, hana jih. Bagi ureueng nyang peulaku atra nyan, keuwajéban atra gobnyan teutap beulaku, kareuna jih keuwajéban ateueh tanoh. Keuwajéban di ateueh ureueng lakukan tanaman. 10 bijèh keu ateueh ureueng nyan. Ha, jadi ureueng nyan teutap beulaku. Nyan sabab geubayeue sewa keudeh kan? Atau pihak meuseujid. Kiban? Nyan payah kalon pemilik bijèh lé. Meunyoe pemilik bijèh ramé-ramé enteuk nyoe peue, han sép kadar, han sép, meusti han sép nisab zakat. Nyoe payah peuriksa kiban proses pemilik bijèh jih kiban. Meunyoe hana pemilik bijèh, nyan hana teuho keuwajéban zakeuet. Hana mukallaf jih. Meunyoe hana peumilék. Terima kasih kepada ayah yang telah memberikan jawaban. Yang na pertanyaan tertulis, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ayah yang mulia. Kalau kita meninggal di rumah anak, sementara rumah kita sendiri juga ada. Yang pertanyaan saya, ke mana rohnya pulang? Yang pertama. Yang kedua, seorang suami meninggalkan istrinya hampir 2 tahun dengan tidak diceraikan, dan lalu istri menggugat fasakh. Bagaimana istri tersebut menghitung iddahnya? Jadi, iddah fasakh. Iddah fasakh berarti ya. Karena ditinggal oleh suami hana istri masa ka 2 thon. Di saat istri gugat fasakh, iddah jih neuhitong pajan? Hanya sekian dua boh pertanyaan saya. Mohon jawaban. Maksud jih ureueng meuninggai na dua boh rumoh. Meuninggai bak rumoh aneuk, rumoh droe pih na, ho woe. Ho nyang puwoe lé Allah Taala jeuet. Ho jeuet. Karena nyan min amri Rabbi, ka urusan Tuhan. Ha? Nah, kadang persoalan woe bèk pike woe pike fisik. Ha. Nyan ka ada geuwoe jih, boh nyan keunoe pih geuwoe, keudeh pih jeuet geuwoe, hana masalah. Ha. Bèk pike watèe geuwoe keunoe hase woe keudeh, alam roh nyan ka beda. Hana butuh waktu that lé. Nyoe bak jarak meujeuôh woe trép lom hana. Hana istilah, hana istilah jarak, pokoknya jarak jauh hana hukôm ngon meter lé. Watèe ka alam roh, alam barzakh. Inoe Arab hana payah ék pesawat, 7 jeuem, 8 jeuem hana jih. Hana meu'en langsung-langsung jih. Lagèe seluler, lagèe, ha. Yang kedua, masalahnya mulai iddah tetap dari keputusan fasakh. Pajan keputusan fasakh lé hakim, watèe nyan mulai hitung iddah, kon pajan phon hana geuwoe. Arti jih begitu keputusan fasakh, jak meukawen laju, hanjeuet. Peugah alasan, "Pane na lôn ka trép that hana geuwoe, ka leubeh iddah," hanjeuet jih. Tetap hinan mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan ayah, kiban huköm ureueng inong jak bak ziarah bak kubu? Na nyang peugah, laknat Allah tu. Hana peue tu. Nyan ureueng inong nyan, ureueng inong kiban, peue trok bak aneuk nyan jak bak kubu. Nyang keudua, meunyoe geutanyoe taseumeubeuet masalah nyang hareuem, lagèe, trok bak bab-bab, kadang-kadang bab-bab nyang hareuem nyan, até geutanyoe bunoe, menunjukkan bak ureueng, peubuet-buet nyang hareuem, teujadi dosa. Kiban? Geutanyoe deungon taseumeubeuet, bab-bab nyang bab hareuem. Lagèe sabai, arak dan sebagainya. Até geutanyoe nyan, Menunjukkan bak ureuëng peubuet bak buet nyang hareuem nyoe. Tateupeue ureuëng nyan na ngieng sabe, ha, geutanyoe ék beudosa. Beudosa taseumeubeuet. Ha, kon, sebab até geutanyoe menunjuki pada ureuëng ngieng sabe. Geutanyoe ék beudosa. Ya, ya. Waalaikumsalam. Yang pertama beuna peue dah? Oh, nyang geutam karena lagée bak masalah nyang intat manyét bak kuburan nyang tinggai lôn geutam karena hana keusabaran lôn geulakukan hal-hal nyang haram. Terlalu hana sabar pokoknya geulakukan tangisan atau ratuh-ratuh nyang geularang di luar batas, maka geutam. Ha, tapi meunyoe masalah jak meudoa, jak untuk nyan, nyan lôn hana lôn teumé geutam. Maka jak meudoa teutap, untuk nyoe meudoa nyan, trok bak ureuëng nyang geuyue cit. Asai bék teujadi hal nyang haram. Ha. Man geuyue geuhindari hideh karena geupeugah kadang ureuëng inong hana ék saba. Roh geulakukan praktek haram, maka hinan geutam. Ha, nyang keudua, masalah tanyoe seumeubeuet. Na ureuëng peue, ureuëng peubuet hareuem, na ureuëng peubuet sabe dan sebagainya hinan lam beuet. I luwa. Ma, beungéh teuh keu ureuëng nyan. Deungon taseumeubeuet, ingat teuh keu ureuëng nyan. Ha. Tasurah kitab keu ureuëng nyan. Nyan lam gampông geutanyoe nyan na awak peubuet-peubuet nyang meunan. Até geutanyoe meunutupi bak ureuëng nyan. Ha, ék dosa geutanyoe. Meunyoe tujuan untuk bi ileumé dan naseuhat, hana dosa. Kon tujuan mupat. Tujuan naseuhat. Lheueh nyan bék langsung takyin ureuëng. Hanjeuet takyin ureuëng, na buet salah takyin ureuëng nyang ka upat. Maka Nabi watée neudeungoe sahabat-sahabat peubuet salah, watée neukomentar hana langsung. Peue neukheun ma bala biqaumin, pakon kawöm ka ipeubuet meunoe, pakon manusia ka ipeubuet idéh. Tapi, neuteupeue nyan sidroe ureuëng peubuet. Ha, hana neujatuhkan ureuëng nyang hana sasaran langsung. Nyang dosa sasaran langsung. Tapeugah bak ureuëng laén keu ureuëng laén. Ha. Cuman nyoe tapeugah bak droe langsung, sit gét that. Tanaseuhat deungon cara-cara naseuhat nyang beutôi, tabri ileumé seucara nyang beutôi, sit gét that. Cuma masalah geutanyoe na pahala, hana pahala, nyan teugantung ikhlas atau hana. Ladôm nyoe hana ikhlas karena beungéh teuh keu jih, maka tapeugah ranan. Watée ka keu ureuëng laén na nyang gét, hana tapeugah. Nah, nyan hana ikhlas na tanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Secara umum, pemahaman dalam hal tersebut, na Mu'tazilah, na Qadariyah, geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, dan Asy'ariyah. Nyang jeuet keu pertanyaan, ya, geutanyoe nyang Ahlussunnah wal Jamaah nyang tameuiktikeuet Allah ya Allah, Nabi Muhammad nyan Rasulullah, lam taibadat pih hana peureulée keu bak iktikad lagée tawa-wa Allah. Maka moe nyoe ya ka kon iktikad nyan cara ulôn. Meunyoe taseumayang hana lam peurasaan lagée tameukumpul ngon Allah, nyoe hana geukira lom sah seumayang. Nyang peurtanyaan jih ya, geutanyoe taibadat saban ngon lagée nyan na meupeungaroh ngon ibadat geutanyoe saboh. Nyang keudua, peue leubeh göt tatarek gadéh ju ureuëng nyan, ikot geutanyoe, nyoe bèk ikot ureuëng nyan. Ma meunyoe ka lagée nyan, peue kira geutanyoe ka brôk that até keu awaknyan atau memang cit lagée nyan nyang sebenar jih? Ha, nyan sagai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persoalan nyan persoalan menyangkut nyoe lam pembahasan-pembahasan bagaimana, pakiban tanyoe tahadapi ahli bid'ah. Ha. Hadapi ahli bid'ah, meunyoe geutanyoe hana mampu tapeurbaiki jih, malah meurisiko keudroe, nyan geuyue jauhi deungon cara-cara nyang baik. Meunyoe geutanyoe bisa taneuk dakwah keu jih deungon dekat pergaulan, sa tarobah jih bacut-bacut, nyan tujuan, nyan bék tajauhi untuk talakukan dakwah. Kiban tadakwah meunyoe jiôh, hana berhubungan. Tapi meunyoe reuloh droe-droe teuh, nyan geuyue jauhi. Karena geupeugah leubeh bahaya awaknyan ngon syaitan. Ha, karena meunyoe syaitan sikala lawan laju. Ha, nyan tergantung soe tanyoe nyan. Nyoe tanyoe ureuëng awam geuyue jauhi. Karena teupeungaruh. Meunyoe geutanyoe ureuëng alim bisa tapeungaruhi, geuyue dekati. Meunyoe geutanyoe teuga jih ngon geutanyoe, nyan tajauhi tanyoe. Nyan payah kalon ilée. Ha, meunyoe tatarek garéh, meutamah salah tarek garéh, enteuk nyan meutamah parah. Ha. Karena ideh na hukum lam muasyarah, hukum suhbah, nyan harus praktek inan. Jadi payah kalon soe ureuëng nyan, kiban geutanyoe, ya, peue meunyoe geutanyoe nyoe harus jauhi kondisi tidak mampu untuk memperbaiki, malah meuresiko geutanyoe tergiring kepada bid'ah, nyan geuyue jauhi. Karena watée ka biasa dudoe phui bid'ah nyan dudoe roh jih watée ka phui, beurubah jiwa tanyoe deungon musahabah. Maka geuyue jauhi. Maka ada ureuëng deh. Kiban? Sehingga na lam bab takfir lam I'anatul Talibin nyan tuléh na. Qatlu mislihi afdalu min qatli alfi kafirin. Daripada tapoh ribée droe ureuëng kafé, leubeh göt tapoh model nyan, leubeh tapoh. Nyan kon nyang ka pasti kafé. Nyang ka pasti. Sabab meunyoe nyoe ladum kafé kana awam. Ka payah tapoh mandum-mandum. Nyan niet ureuëng teumeupoh ngon ureuëng keunong poh. Ha, ladum hana muphom nyan, meurat beuet ta. Peue nyang geudeungoe ju, kana biasa geudeungoe watée bak Isra Mi'raj peugah Nabi meurumpok Tuhan di langét, peugah ju Tuhan di langét. Nyan ureuëng nyan, nyan ureuëng awam. Nyang tapoh keujahilan jih ka jak poh ureuëng. Hana ipoh tanyoe, alhamdulillah. Jadi, nyang inti jih, apa inan berbau tanyoe ngon ureuëng nyan? Kiban? Apa berbau tanyoe ngon ureuëng nyan? Berbaur untuk memperbaiki geuyue. Menjauh untuk menyelamatkan diri pih geuyue cit. Maka taeu posisi droe. Ladôm si ureuëng nyan geuanggap karena awam, kon muanit geuh, hana ileumé geuh. Man teuhawai geuteumé. Roh salah geuteumé awai. Hanjeuet meu'en kreueh laju jih. Ha, tetap bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Kon muanit mandum. Hana saban. Ha, le, watée ka jeulaih ka rasional, ladôm ureuëng rasional, asai ka rasional geubalek. Peue rasional, nyoe kon tak deuek-deuek geupeuneh rasional. Peue phép geutakheun barang kapeue, nyang meunyoe hana geudeungoe lé, peue lom nyang kon.